Merḥba yes-wen, la chaîne-agi-nneɣ, Radio La Femme Kabyle, yeɛni zik isem-is La Femme Kabyle, tura beddleɣ-as isem, rriɣ-tt la Radio La Femme Kabyle. Ad nuɣal akka ciṭuḥ ar ɣur-s, leqdic deg-s, yeɛni ǧǧiɣ-tt acḥal aya. Lhaɣ kan di aṭas n lecɣal i yellan, aṭas n lecɣal i yellan, lhaɣ concernant la chaîne, xeddmeɣ aṭas di Kahina Ǧerǧera Cuisine. Tura zziɣ-d, ad zziɣ ciṭuḥ ar la chaîne-agi, dagi ad afeɣ tiyessetmatin tiqbayliyin. Ncallah ad tilimt yakkelli s lketṛa dagi akken ad netbeɛ, ad nehḍer ɣef aṭas n wahilen, ad nehḍer ɣef aṭas n lecɣal. Tameṭṭut taqbaylit, yeɛni, elle n'est pas limitée deg usewwi kan, neɣ deg warraw-is, neɣ deg uxxam-is, ala, aṭas i yellan, aṭas i yellan lecɣal i ɣ-iceɣben. Tura d-nziɣ s wudem ajdid, ad nehḍer akk ɣef wayen nniḍen. Yeɛni, ttmenniɣ ad tefkem tiɣri-nwen, tikti, yeɛni, si vous pouvez, akka, ad proposem ayen ɣef wacu i nezmer ad nehḍer. Mačči d aɣbel, aql-i dagi, ad ken-smeḥseɣ, ad ken-d-sleɣ. Yeɛni, tura, akken neqqar, elle est vaste. Elle est vaste, mačči yiwet lḥaǧa ad nehḍer fell-as, mačči yiwen n uɣbel. Tameṭṭut taqbaylit d lebḥer ameqqran, ameqqran, ameqqran aṭas. Bɣiɣ kan ad ssutreɣ akkagi deg-kent, yeɛni ad tilimt akka fidèles, fidèles i la chaîne-agi, akken tellamt tura tidak i yellan abonnées di Kahina Ǧerǧera Cuisine, ad kent-iniɣ s teɣzi n leɛmer-nkent, aṭas n ṣṣeḥḥa, aṭas n ṣṣeḥḥa ɣef ufud akk i d-tettakemt. Tura ma ad nuɣal dagi la radio La Femme Kabyle. Lḥaǧa ɣef ideg ad nehḍer tamezwarut, ma ad zziɣ akkagi ɣur-s, ad nehḍer ɣef lehna. Lehna, akken neqqar nekni s Leqbayel, lehna teɣleb leɣna, neɣ akka i d ṣṣeḥ, lehna teɣleb leɣna. Imala, d ayen i iceɣben aṭas n tlawin, i iceɣben aṭas n yexxamen. Ma ad nehḍer akkagi ɣef tneqqiṭ-agi, lehna-agi temxallaf, yeɛni, tella yiwet thenna, iban-d fell-as, tella yiwet ur thenna ara, ur d-iban ara fell-as. Xas ur thenna ara, tettarra iman-is thenna. Yeɛni, wagi mu qqaren lehlak la société, lehlak n tmeṭṭut, yewɛer mi ara tkamufliḍ, mi ara tɣummeḍ udem-nni-inem n ṣṣeḥ. Xas akken ur thennaḍ ara, tufiḍ ara iman-im deg uxxam-im, ama s imawlan-im, ama deg udem akked la société, abada, abada, abada. Tura tameṭṭut izewǧen, xas ur thenna ara d urgaz-is, neɣ d twacult-is, neɣ deg iɛeggalen n uxxam-is, tettsetḥi akkagi ad d-tehder, tettsetḥi ad d-tini, xaṭer d lɛib, d lɛib ma ad d-tini i imawlan-is. Ur thenna ara, xaṭer teqqar-as sɛiɣ iɛdawen, teqqar-as sɛiɣ, llan wigad ur yi-ḥemmlen ara, ay iferḥen xas ur hennan ara. Ihi wagi, akken texdem, d iman-is, akken texdem, teḥṣel. Akken mu neqqar timexneqt. Ad d-terr iman-is timexneqt. D acu ad d-taf ddwa? Ad d-taf ddwa d imeṭṭi, ad d-taf ddwa, yeɛni, tiyessetmatin, yeɛni, c'est pas facile, ad tettruḍ kan, ad tettruḍ iman-im di ṭṭerf, ad tettruḍ kan, ad tettruḍ iman-im di ṭṭerf, axaṭer ur thennaḍ ara. Akken neqqar lehna teɣleb leɣna, llant tlawin ixxamen-nsent, Allah ibarek, ur tent-ixuṣṣ wara, ssaɛa tella, dderya tella, aydi-s uɣur tezzi, ad taf-it yeɛmer, ad taf-it yeččur, walakin ur thenna ara. C'est ça le problème. Donc, ad nehḍer fell-as, ncallah, deg la vidéo d-iteddun, ncallah. Ad nehḍer daɣenni, ad ken-d-fkeɣ akka kra les thèmes, ad nehḍer ɣef la femme divorcée, tameṭṭut yebran, la femme divorcée, ama s warraw-is, ama mebla arraw-is. Yeɛni ad taf iman-is daɣenni tettwaɛelleq, tettwaɛelleq, teqqim deg uxxam baba-s akken divorcée, teqqel mliḥ, mliḥ. Ad tɛawed zzwaǧ, acu n zzwaǧ ara tt-yettraǧun? Ihi mala ad nehḍer ɣef ccɣel-agi. Ad nehḍer daɣenni, une femme divorcée tezweǧ, tesɛa arraw-is, tedda s axxam n medden, s argaz n medden, tewwi mmi-s neɣ yelli-s neɣ arraw-is neɣ acu n temɛict ara tt-id-iqablen, tiyessetmatin, yeɛni llant ma llant akka talika, am igad-agi, akka di lgrup, yeɛni ad ḥessent, ad fehment ɣef wacu ara heddreɣ. Tikkelt nniḍen, daɣen ad nehḍer ɣef Nehder ɣef leɛwayed, nehder akka kra isefra. Bɣiɣ kan ad tilimt, yeɛni, nombreuses. U ma tella akka ta lḥaǧa, ma tella wawal i yebɣan, i tebɣamt ad t-id-tinimt akkagi, mačči d aɣbel, aql-i dagi ad kent-smeḥseɣ. Imala, ad kent-ǧǧeɣ di lehna d lxir a tiyessetmatin, ar la vidéo tayeḍnin.